Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal. Nɛr nɛ kä diaal a Pangak kɛnɛ Bentiu. Kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ Dhɔr Jɛkɛn. Ɛn tëëkɛ video mi tɔm lani a gat Gaa-jiök. Mɛ yɛn i̱ diaal biɛl a thɔp puɔtɔni. Kɛnɛ di wëë kä jɛ video mɛ kɛ gat ciɛn lɛ. Kä nakä jɛ lɔŋ ɣöö yɛn Nuääri diaal bia liŋ cärɛ mi kɔn video ni kɔn liŋ ni wen la ruacɛ kä la video ni mama mual diaal. La dee cɛ jiäk ɛlɔŋ. Yɛn nyiŋ video ni mɔ yɛn a guic gaat kä mɛ ŋän a but kä la video ni ciaŋ wär kɛn cäŋ dɛr. In man dee jɛ mi bɔr. Mëë cia lat pan kɛnɛ pan kä jɛ ciɛ mi dee lat yɛn. Ciɛ mi dee lat ɛ Nuääri. Dee lat ja̱ŋ kɔn in ciɛ nhɔk ni wä bɛ do̱ran bɛ riaw. Wun Nuääri cäŋ tëë kɛ tɛr mi di̱i̱t kɛ ram mi cär kɛ jɛ dee guic ɛ ɣöö ruɔ̱n walɛ mɛni 2024 mɛ tëë riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi te nhiamdan. Bia kɛ mal nɛ kɔn nhial tin ci ben. Tëë riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi te nhiamdan mi dee kɔn cuŋ ni jɛ ɛ cäŋ ɛ ji̱ ko̱r ɛ ŋäc ji̱ ɣöö la dee muɔr ɛ näkɛ. Ruɔ̱n wal mɛ ci dee muɔr ciɛ dee näk. Kä cäŋ ŋäc tuk cien ni ɣöö la cien ɛ tuukɛ. Ruɔ̱n wal ci cien Nuääri cikɛ dee tuukɛ cien ɛ bi Nuäär rɔ̱diɛn näk kärɔ̱. Wec yɛn wur mi go̱o̱r yɛn ɣöö kɔn bi nɛy ba̱ny piny kɔn män ciɛ ma ruacnɛ kɔn Nuääri. Kiɛ ruacnɛ kɔn gan ma jiök. Bia lar yɛn wuni Nuääri ni ɣöö tëkda ɣöö bi nɛy ri näk kɔn kärɔ̱da. Kä ba nɛy näk ɛ ja̱a̱ŋ koc ci nɛy nɛy ti tɛl luɔt. Ni wä liakä jɛ lɔ̱ŋ nya bo̱r yɔ̱a̱ŋ. Ŋa̱c ni ɣöö mi ci guurikun mi cikɛ bath kɛ cär. Yɛn nyiŋ di ciɛ nhɔk ni ɣöö ca därun ca bi yak. Cä ni ŋäc ɣöö dee yɛn nyieny kärɔ̱dun. Cä dämɛ ca rɔ jɛ rɛy luaacdɛ kɛ cäŋ kɛn. Pan gul nɛy ti ŋuan ti ci gul li̱w gualä but kä la video tɛl lɔcdä. Kanɛ gul ŋa̱c. Ci gua̱n tɛɛr cɛ kuarɛ idun ɛ jiök ni yɛ raan mi jälɛ. Ala go̱r ɣöö bɛ gua̱n tɛɛr bɛ nɛn kä cualɛ Kuoth dap bä ni ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi ci gaat kä ci kac raar tëë gua̱c cik ɣöö cin. Kuoth Nhial a gua̱n tɛɛr kɛ ca jön nɛn kön ɛmɔ muɔ̱ɔ̱nda. Ɛ kɛn la gua̱n tɛɛr la nɛn ɛ kɛn. Ɛ la tɛɛr ku kɔr thuk ɛ tɔ̱ kä Wulaŋ bikɛ kɔn naŋni. Dee cini yɛn gaat diaal tin la gaat ma jiök kiɛ gaat Wulaŋ. Kɛn tɛɛri diaal ti ku yɛr thuk ɛ tɔ̱ bikɛ yɛn naŋni gua̱ bi yɛn naŋ thin ɛ wi̱nɛ kä kɛɛkdun bɛ gua̱a̱ kä ŋa̱ni rɛy Nuäär tɔ kɔ̱kiɛn. Ɛŋu luäk yɛ thi̱n ɔni kä ŋu luäk do̱r mi cual i̱ Nuäär thi̱n ɔni ɣöö näk yɛn rɔ kärɔ̱ ŋu luäk kɔn thi̱n ɔni ɛ cäŋ ɛmɛ tɔɔth thi̱n mi luäk kɔn thi̱n. Ma ruac mi ca lat wec gua̱a̱r ɛn ɣöö nɛmɛ ca nɛ mat kɛɛl ɛ lia̱a̱ mɛ ca nɛ tuk ɛn ɛmɛn ɛn ɛ kä bɛ ram kɛɛl ɛ wä däk. Riɛk ɛmɔ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cäŋ ni ɛ ji̱ tɛ̈r raan kɛn gat kɔn te kui̱ kum bikɛ kɔn ku dɔl. Bi kɛn ku lar ɣä kuɛ kui̱ ŋuanidiɛn kuɛ nɛn. Wakɛ mi na kɛ gua̱a̱m mëë kumɛ wä kɛn kɛ mi na kärɔ̱diɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Ci la dee jath ɛlɔ̱ŋ. Wuni wäl di̱i̱t duɔth ni kɛn waŋ kööri dee kɛ näk Nuäär. Cɛ buɔ̱m mɛ. Cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö Facebook ɛmɛ cɛn mi ci nɛy la̱th thi̱n ɔni. Cɛn mama mual diaal walɛ ci rɔ guran tiɛɛ. Kɛ kui̱ döörä. Mi lɔcdun ɛ jɛ bä yɛn gaat ma jiök te kɔn ɛ gaat jɛn ŋuan ti ca näk ɛ ja̱a̱ŋ. Dee kɔn te pärdiɛn kɛn in ti koc ci kɔn kɛ mi nyɔk ɛ jäk. Ni ti jɛn ŋuan ti cua näk kɛn diaal i̱ ko̱ ciö döör mi cua ni Nuäär. Ji̱ ram mɔ ko̱ tuɔk ci lɔcdi jɛth. Ni ti jɛn ŋuan plus nɛ wäl dhieec ci kɔn tekɛ ni ti jɛn dhieec te te wi̱c ti ca näk kɛ jɛn kɛ jɛn gua̱t tɔt mɛni. Ɛŋu la gɔɔy ci nɛnɛ? Mi luäk kɔn thi̱n ɛŋu? Ji̱ ram mɔni mi luäk thi̱n ɛŋu? Ɛ ɣöö näk dämuɔɔr mi luäk thi̱n ɛŋu? Mi bi ku jek thi̱n mi la kɛŋ mi gɔaa läŋu rɛy köör mi di̱i̱t mi cär kɛn ɛmɛni. Kɛ ɣöö köör ɛmɛ mi ci raan ɛ car köör ɛmɛ mi thuŋ ni generation. Kɛ ɣöö mɛ danɛ kɔn naŋ ɛ jɛn ɣöö wuni mi cikɛ nyieny. Wut bɛ go̱r i̱ gua̱a̱th te wä thi̱n. Bi mɛn bikɛ duɔth, bi gaat duɔth. Ɛmɛn i̱ wun te dɔŋ cakɛ näk. Kä ko̱rɛ ci tuɔɔk ɛ walɛ na kä ma dɔŋ kɔn. Ca ciek päl, ca gat päl, ɛmɛ duaar kɔn nakä kɛ, ɛmɛ jiɔn kɔn nakä kɛ. Kä dee puɔ̱nh kä media. I̱ ci gaat Nuɛri cikɛ nyieeny kärɔɔdiɛn ci rɔ näk nɛ wäl thiec. Riet ɛ la lat kɛ Bol Brown te kän ku pɛn gua̱a̱dɛ. Kui̱ ŋuandan ɛ Bol Brown a lat. Kän ku pɛn thi̱n. Kä riet ɛ ca kɔn ben jiök cieŋ ɛ gua̱a̱mɛ ni kä burɛ biey. Mëë ca kɔn jiök dee wec mi cual i̱ Wulaŋ. Kä ca kɔn ben jiök kä Nathɛr. Kä cikɛ ben kä burɛ biey. Kä no̱ŋ kɛn yɛn gaat mɛ jiök kɛn yɛn tëë kɔn tëë no̱ŋ. Ɛn cɛ bi lar gua̱a̱m mɔ jal jɛ wian dee wi̱c mɛ mi cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni. Bia wän kä Makɛr. Jal jɛ kui̱c ɛ Makɛr liw. Ɛn cia cär kä yar ɛlɔ̱ŋ. Kä cia ŋä moc ɛ kueth mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn ja̱a̱n kɛn mɛn tɛ̈t bi kɛn ku kuɛth. Mi la lar ɛ man dee ji̱ mi bo̱r kä la gat kɛ a cumɛ ŋun ɛ gat kɛ rɔ kärɔɔdiɛn ɛnɔ. Cɛ lɔcdä jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Dee lar yɛn di̱t diaal la gaan mɛ jiök ɛn ɣöö ruac ɛmɛ lat jɛ mi cär kɛn ɛmɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Kä dee lar yɛn nyiee gaatkä. Ɛn ɣöö tɛ̈r di̱i̱t mi ci kɔn kɛ päl kɔn ɣöö thilɛ gua̱a̱th bikɔn kɔn naŋ cin kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö dhɔn ɣöö ri̱p ɛ tekɛ riɛk. Ko tal pun kɔn cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ duec duac yɛ kä yɛn nyiee ci teni wi̱cdun gua̱a̱k ko̱r kä ruaadɛ tɛɛr riet jiäk kɔ̱kiɛn ti luaar kɛ kɔn nɛy diaal ti gua̱n nanan tini. A kuɔl nhial la te kɛɛl yɛn nɛy diaal tin ci ben. Tëëkɛ ram mi ciɛ la dee nöŋ rɛy nöŋ na rɛy kuecä jɛ. An bɛr. Malɛ mi gɔaa. Malɛ mi cuɛc. Mɛ lɔ jiäk. Kual wä mɛ lɔ jiäk lɔŋ nɔ. Ci lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn. Gɔaa ber mi tëë mi di mathin. Ala wä mɛ dee lat bä thilɛ mi di ɛ com kä dee com. Ala nyiŋ ku lɛn ka guur. Thɔk ɛ piny. Ala ɣän ta̱a̱ kä Canada cɔalɛ Bishop du cɔalɛ Daniel Bishop. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ram kɛl kä yɛn bä yɛn man wɛr bä. Ya. So mi dɔ̱ŋ te ram mi ciöt liŋ mi dan kä Canada mi ca ciöt lat. Ɛ gat kui̱ ruac mi a ciöt lat mi dan ɛ ŋot gat kui̱ ruac kɛnɛ gat kui̱ ruac kɛnɛ yaŋ dɔw kɛɛl. Ɛ thɔk. Jɛ ɛn Daniel Bishop ɛn advisor kä guandit kä ŋa̱t kä man wɛrɛ. Thɔk ɛ thɔk. But mɛn dan ciɛ guic lɔcdu jiɛ kä ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Kä ji̱n mɛn jiɛk lɔcdu. Jiɛk lɔcdu kä mɛn ci tuɔɔk. Mɛn ci tuɔɔk bi kɔn liŋ. Ala ɣöö jɛn ma dɔ̱ŋ dee jiöŋ ji̱ ɣän gat nuɛɛri. Kä ɣän gat kɛl bä kä kɔn kä ji̱ kɛny. I̱ jɛn mɔ. Kä jɛn a bä. Ɛn ɣöö nɛ jɛn nɛ tin a kɛ mat ti tin kulɛ lat. Kɛ nyiŋ kuɔth ti gɔw ti dee kuɔth dee tekɛ ji̱ kɛl jɛn kulɛ wiɛɛ kɛ jɛn. Jɛn kɛn tin lat kɛ yɛn mɛn. Cia tetdun cia thöp kɛ cia lɛt ɛ hat. Ɣöö nɛ jɛn dee community dan dee buɔ̱m community nuɛɛri. Ɛn dee com ni ji̱ la nyamaar thil mi dɔ̱ŋ dee la dee lɔŋ. Dee yiöŋ ji̱ ɣöö nɛ lɔcdu a kɔc nyiŋ kɔn. Nyiŋ nuɛɛri. Kɛ ti ci bi thuɔk. Ɛ thɔk, ɛ thɔk. Thuɔk kɛ ɣöö jɛn mi ci wee nɛ jɛn nɛ kuur lɛ lɛl bi wä liŋ ni mi dɔŋ mi niw. Mi bɛc bɛc ji̱ yɔɔk dɔ̱ŋ bɛ lɔcdu bɛl ɛ ya̱r. Ci jɛn ɛmɔ. Ciɛn tämɛ ɛn news i̱ ci pɛlɛ. Mëë thaar i̱ ci tuɔɔk kä kɛn gaat ciɛ lɛŋ. Ɛ mi jiääk ɛnɛ kɛ ŋuan ciɛ diɛn ciɛ diɛn. Cɛ ben gɔaa, cɛ cär mi kɛn lat ɛ gɔaa. Kɛ ben dan ci kɛn kɔn ti mëë ci riɛk mëë ben tuɔɔk kä kɛ nɛ kɔn ti kɛ riɛk. Riɛk ɛmɔ la riɛk ɛ tɛk kɔn. Lon ɣöö cär mi ci kɛn rɔ̱diɛn mat. Ca tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ dee lɛ jakä pɛl. Kɛ wi̱c kɔn Nuɛɛri mɛn tekɛ kɔn, mɛn tekɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn. A cäŋ i̱ kɔn gaak ɛ walɛ. Kä i̱ kɔn tekɛ ram mi la gua̱n tɛ̈ran. Dee jiö man mual diaal pal nɛ tɛ̈ran ɛmɛ. Ɛ jɛn. Wa wan kä gua̱n tɛ̈r mi. Ɛ jɛn. Ba Nuɛɛr la lipɛ rɔ kam lɛ rɔ. I̱ jɛn ɛmɔ, la lipɛ rɔ. Tämɛ, mɛn bi kulɛ ŋa̱c bi ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ cɛy-tan. Tëë wanɔ. Kä kɔn tueek kɛ kɔn, mɛn bä la tin ta̱a̱. Kɔn Nuɛɛr. Ɛ tɔk, ɛ tɔk. Kɛ nɛy ti cal duŋ jɔl tɔ, a kualar nɔ. Sorry, cäŋ bal ɛ wä käp nɛy ti kɔŋ kɛ ta̱a̱ dɔŋ. Tin nɛy cal duŋ jɔl tɔ, nɛy ti tueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Alɔŋ, alɔŋ. Leny kɛn naak a tueth kɔn diaal. Kɛ Nuɛɛri diaal ɛmɛn, ŋa̱t kɛ leny kɛn Junubni diaal kɛ tueth. Ɛn nɛmɛ ti ji̱ dee tueth kä ɣöö nɛ bi Nuɛɛri bikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k kä rɔ̱diɛn. Ɛ dhɛn luɔt ɣöö bi riɛk tiee kɛn tɔ̱ bi kɛn tuɔɔk. So dee jiök jiök ɣöö nɛ lak a ka̱p kɛ mɛth ko̱ jɛn. Ji̱n ni ji̱ ram mi ji̱n cieŋ mi lɛt luäŋ rɔɔdu, kä la na com mi kä ji̱ ran Kuɔth. La Baibol a kuɛni. Mɛn bä mɛn dɔ̱ŋ dee la̱ti. Dee lar ɣöö nɛ ci nɛy pa̱r kɛ ji̱ kɛɛl, ciɛ ɣän ca pa̱r kɛ ji̱ kɛɛl, yɛn a göör. Amen, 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 amen. Kuoth yu kɛn tɛn ci wä rɛc, mɛn dan ji̱n kui̱c ɣöö nɛ dee ran la rɛc. Ci yu tuany, ci Kuoth yu jak ɣöö nɛ jɛn bɛ lɛl. Kɛ ŋäc. Nyuak nɛy, yani nyuak nɛy pa̱r mɔ kɛ ji̱ kɛɛl. Amen, amen. Ka kɔn diaal kɔn Nuɛɛri dee yio̱ŋ yiëë. Amen. Päl lɔcdu piny. Amen. Wer kä latdu min la lɛt ni wen kɛ cuɔm la na cuɔm mi kɛ jɛ. Kä Nuɛɛri cɛ dee tëë cikɛ cuɔm. Duŋni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ lɔcdu kap thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tin di luäk na bɛ kɛ ya̱r. Kä ji̱n luäk na tëë ti ŋuan luäk na tɛ. Kun a encourage. La kun a luäk through encouragement. La kun a encourage. Cäŋ ram dee lɔcdɛ jiɛk la lɔcdɛ tɛth. Ɛ tɔk, ɛ tɔk. Cäŋ ni tu kɛn ku a jɛ kɛn cie nya buɔr cɛ. Ala ɣöö nɛ gaatku, ala ɣöö nɛ dee jɛ buɔr la lɔcdɛ la tɛth. La lɔc tɛth lɔc nath kɛ ji̱. Ɛn dee jiöŋ ji̱ ɣöö nɛ la nya maar. Kä, ya, kä ciek dämaar a kualat. Okay. So, päl lɔcdu piny. Ti muɔ̱ny muɔ̱ny tɛ kɔn ni kä Western world. Muɔ̱ny muɔ̱ny ni. A jɛ la ran, la wi̱i̱dan yɛrɛ. Okay? Cäŋ ni gat dɔ̱ŋ ti kɛ gat mi ti muɔ̱ny muɔ̱ny du mi ti kɛ, mi lo̱k lɔcdu mi cɛ lat. Ci ran nin. Kɛ dɔ̱ŋ pay bɛ lät tɛ. Kä dɔ̱ŋ bi duɔl min jek la ɣöö nɛ jiɔ gat lɛ dɔ̱ŋ cɛ bi lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guici. Kä dɔ̱ŋ cɛ ŋɔak kɛ lɔ mɛ kä ji̱n pay bɛ lät. Ɣän nɛ. Nɛ kɔn go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ jɛn go̱o̱r kɛn luäk. Kɛ ɣöö ci ram nɛ bi käp ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö nɛ ci bi käp ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö ji̱n bi luäk. Ɣöö ciɛ nɛ mɛ tɛ̈ yɛ ku thum jiɛ nɛy di jɛ naŋ rɛw kiɛ nɛy di nɛ wäl dhiec tɛ anɛ tɛ kɔn bi nyɔk ɛ gua̱n. Ɛŋu ci tuɔɔk ɣɔn täämɛ? Nɛy tɔ̱ cakɛ bi nyɔk ɛ jek. Cakɛ bi jek. Cakɛ yo̱ näk mɛ ciek bä ti ciek tëë ciëdiɛn. Ci jɛn mɔ. Ɛn mɔ jɛ nɔŋ dee lat di man mal di. Gɔaa lɔŋ. Dee jiöŋ ji̱ ɣöö cɔmni ji̱ ji̱n lɔcdu. Päli piny. Kɛ kɔn di ŋuan la tuɔɔk bi duɔl tuɔɔk walɛ. Bi kɔn ŋa̱ny ɣöö nɛ bi mɛn dɔŋ rɔɔdɛ nyɔɔt. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛ jɛn tëk. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ. Bɛ ben la mi jiääk walɛ run ba mi gɔaa ba liŋ. Täämɛ kɛn diaal tɔ̱ bikɛ thuɔ̱k bä. Ci jɛn nɔmɔ. Ci gua̱a̱th thiak, ci gua̱a̱th thiak, ci gua̱a̱th thiak man muali. Ci gua̱a̱th thiak man ya kuäär. Ci gua̱a̱th thiak. Gua̱a̱th ɛ thiak. Yɛn la ba pal lɔcdu piny gua̱a̱th ɛ thiak. Ci gua̱a̱th thiak, ci gua̱a̱th thiak kɛ ɣöö nɛ kɔn. Kuoth dhan mɔ ja̱ thi̱n tëëk. Kɛ ɣöö Kuoth dhan ŋɔa wee nööŋ ɛ dup di kɔŋ la kɛ wee nööŋ ɛ la ti. La wee bel a rik ti ŋuan. Ɛn täämɛ rik ti ŋuan kɛ ɣöö nɛ jɛn bɛ kɔn kulɛ jak ɣöö nɛ bɛ kɔn na kɔn Nuɛɛri. Ci Kuoth ɣöö nööŋ nɔ bikɛ thuɔ̱k bä. Kä bi gua̱a̱th ben bä, bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ni wiɛl a wiɛk a yɛn i̱ ciaŋ. Bɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn dɔ̱ŋ di la di ni. Di jiök ji̱ cuɔp ji̱ nin. Ɛn cuɔp ni ji̱ kɛn ɛ ɣöö di lar malɛ. Gɔaa lɔŋ. Kä nyin go̱o̱r lɛn ka liŋ, ɛn ya guur ɛlɔ̱ŋ. Ram kɛl kui̱ guɔ, ya lɛn ya. But go̱o̱r ɣöö bä dee kɔl jiök bä, la dee kɔl. Kɛ wɛr kɛn ɛ ya wɛr dɛr. Kɛn ɛ ya ka kɛl. A pay rɔ yiec tɔ̱ɔ̱c kɛ, jɛn kuɔl kɛ jɛ ta̱a̱ nin. Mɛn ci jɔw ri liŋ ya yi wä nɛ ya kualɛ lɛ tha kɛl kɛ nɛ tɛ mi te mɛn ni jɛ rɔ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ koc rɔ kär nin kɛ duŋ kä ɣöö banɛ duŋ Nuɛrɛ bɛ lat. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ɣän ji̱n, Cu lɔcdu ja bak. Ala Facebook dä, ala Facebook dä cualɛ Mual Dial ci ni jɛn Facebook dä nɛ mɛ peny ni jɛn nya bi lɛ kɔŋ mɛ ni kɛnɛ man mɛ nu. Peny, yeah, cɛ ŋa̱c bɔ. Cɛ ŋa̱c bɔ ɣöö ni jɛn cuali nya bi lɛ. Ala cɛ bi ŋa̱c kɛ jɔak. But ni ŋa̱c ni man Mual Dial. Yeah. Cɛ bi ŋa̱c bɔ ɣöö ni jɛn cuali nya bi lɛ. Ɛni mi dan bä cɛ prɛn rɔ kuɛth cɛ go̱r ni. But kan kulɛ ŋa̱c mi ci ya. But ni mi dee kulɛ wä man Mual Dial, man Mual Dial. Wä Mual Dial, cɛ gɔr Mual Dial. Ɔ, cɛ gɔr Mual Dial. Okay. Ɛ kɛ an bɛ gɔr yɔ mi ɛ gɔr bɛ rɔ kuɛth ɛn bi calɛ bi cuk. Calɛ bi cuk du bi kɛn da mal te ji̱. Kɛ gua mal te ji̱ bä ci lɔcdɛ tɛɛr an kɔth. Com gaat ku kɛ cuɔm la cum kɛn wen lɔcdu ku mer ku kɛ puɔc. Guanä. Thank you. Bi Kuoth te ji̱ yiëë Kuoth te ji̱ bi Kuoth bum. Amen. Mi dɔŋ ni wen lɛt ku te lɛt bɔ bi Kuoth yuɔp thin kɛ raan muɔth bɛ tɛm lɛt ti gɔw. La Kuoth la tëëk ji̱ kɛn. A thɔk. Bi Kuoth yuɔp, bi Kuoth yuɔp rɛy lɛn ku kɛ ni tɛm. La minit kɛ la wɛk kɛn gualat. Bi na lɛ com kɛ min dan yal ɛn bi Kuoth yuɔp bä. Amen, amen. Ci lɔcdä tɛth a kuäär malä te kɛɛl kɛ ji̱. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ man ni. Kuäär malä te kɛɛl kɛ ji̱. Ciɛ com a gɔaa lɔŋ ci lɔcdä tɛth cɛn bi rɛ loc lul. Ja gɔaa, cu lɛ loc lul. Thank you. Gɔaa. Bɛ rɔɔd wä ga̱r raar bɛ ilip bɛ nyiŋ wä lim. Gɔaa lɔŋ gɔaa ci lɔcdä tɛth. Bɛ kɛn ga̱r raar. Gɔaa lɔŋ gɔaa. Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱. Cɛ gɔaa lɔŋ wä cɛ nöŋ nath rɛc cɛ ŋa̱c bä kɛ wä ci bɛ rɛc. Ci raan cu lɛn tɛ bä ŋäni ya tuany guɛ cɛ tuany ci ni mɛ dan. Jɛ ji̱ ji̱ rɛ turuk din tɛ. Ala ɣöö na ala mɛ tɛk raan. Ala mɛn ja thora mɛn pay tuany tɛ. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö mi ran thiec mi ran moc kɛ prɛr rɛ kuɛth bi ŋa̱c ko̱l a bi nhial. Ɛnɔ. Bi tuany ni gua̱n tɛ raan. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ɛ jɛn yɔ yi tuany na kala bi ram bɛ nhial thawal mi ram la mi du mi ram la prɛn. Ɛmɛ ɛ bɛ nhial ɛn tɛ mɛ ji̱n prɛn ka. A liak a tɛ kuɔth. Ɛ bi ciɛn prɛn cɛn ɛ bɛ nhial cɛn ciɛ den nö. A thɔk, a thɔk. Ɛ jɛn ɛni ca jɛn ci lɔcdan tɛth. Ca gɔaa lɔŋ a kuäär malä puɔth ji̱. Puɔth a kuɔth. Gɔaa lɔŋ tëë di̱t ya gua̱a̱mɛn i̱ banɛ liŋ yɛn wee diaal ɔ tëë dhɛ gat ɛmɛn ci ben i̱ ciɛl ɛ bä. A jɛn i̱ ca lar i̱ ɣöö dhɔl Nuɛri nhɔk ɛ rɔɔdɛ. Mi la lat i̱ pi̱c in ɣöö Nuɛri pa̱nykiɛn i̱ kɛn i̱ kɛn i̱ ti gɔw kɛn kɛn i̱ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ci Kuoth ɛ lar ni ɣöö dhɔr dan nhɔk ji̱ kɛ rɔ̱diɛn pa̱nykiɛn la dueecɛ ni jɛ kɛ ɣöö Kuoth cɛ lar ni la dueecɛ ni gat i̱ nhɔk ni jɛ. Mi duac kɛ kɔn walɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ derɛ pi̱c di̱n i̱ kuac luaac. Kä mi jiäk lɔcdä jiäk lɔcdä kɛ ɣöö dee ji̱ jɔɔc ɛ pi̱c ɛn mama Mual Diaal i̱ gat kɛ ci rɔ näk ni kärɔ̱diɛn. Kä la wi̱i̱ kä midia ni ciaŋ kä Nyabo̱r Yuamdä gat kä ti kɔn nhɔk ram mi nhɔk gat kä dee nɛmɛ tuɔɔk. Duŋni ɣöö a ciey tin ku kual ce̱tkɛ mi cɛ kual ɛ rɛw rɔ ci nyɔk ɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛ tëk. Mi dee com ya gaat kɛn ɣöö mi ce̱t kɛn ɛmɛ. Mi liŋ kɔn rɔɔdan wec nyuar ɛn gɔaa. Rɛw rɔ cɛ nyɔk ɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn tëk. Mi te wi̱c kɛ di̱t ɛ pi̱c dhɔr ma jiök. Nɛmɛ ciɛ ma raar thuɔ̱kä. Mɛ te nhiamdan ɛ wal a thuɔ̱kä. Yɛn i̱ diaal inɛ te dueer kui̱nikun da̱ŋ rɛw diaal thilɛ cut. Thilɛ cut mɔ kɔn thi̱n ni nyɔak jiɛk a lat. A päl kɛ ni ji̱ ruëëc. A bä cɛ ri dan a la lar kɛ gua̱n kɔn ɣöö cä gat dee cä kɔ wec. Mi la lat ni ɣöö gatdu ciɛ kɔ wec kɛ jɛ. Ɛn ni jɛn ɣöö ci gatdu kɔ̱kiɛn ci ti̱i̱diɛn bi lɔ wä bath. Gatdu in thi̱n li̱w a ruɛt cɛ li̱w ciɛ bi nyɔk inen. Bi tiɛ gat ni kɔ̱kiɛn kän li̱w bi ɛ nyɔk mɔ kɔk jɛ kɛ wec duun. Jɛn gör wä dee ben ŋä nhial wal. Mi cär kɛn mɔ gaat kä mi liŋ yɛn mamadun Mual Diaal. Ɛn cä nhɔk ni ruac ɛlɔ̱ŋ. Mɛ la ba tɛ̈ la ba dee lot kä wecda cɛ leth kɛ leth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La ja go̱o̱rä bä yɛ bä nɛr kɔn cin yɛ nɛn. La go̱o̱rä bä yɛ bä nɛr kɔn cin yɛ nɛn. Ɛn video ni bia ŋuɔ̱n ɛn jɛ thär juac ni yɛn tinɔnɔ. Jɛn ɛ jiök yɛ cieŋ ɛ dan la yio̱w nyuar kɛ ni kɛ piny inɛ kɔn män nuɛr dɛn ɛ nyuar ɛmɛn ɛ kɛ piny ɛn yio̱w diaal kɔn män nuɛr lɔcdiɛn ti kɛ nhök do̱r. Dɛn ɛ kam yɛ ci buɔth yɛ dɛn nɛ cia dee jal ɛ war ɛ kɔn ti la nɛn. Dee cu kur in kɛ war ti gɔw. Ɛ ɣöö wec puɔ, ɛ ɣöö wec mi lät nɛ cin mi ca nyuar kɛ kɛn yio̱w. Duŋ la ka nöŋ ɛ ciɛ ji̱t jiɛk. Dhɔn weri walɛ thil mi dee ji̱ cuc kɛ kui̱ yɔl. Jɛ la gör nɔ cieŋ cä ben kä gua̱a̱th la̱t mi ci puɔ̱nydu cuc ɛlɔ̱ŋ bä gör ɣöö bä dhɔr bä do̱rä bä bä nɛr. Ram dɔ̱diɛn nɔŋ dee wä mama Mual Diaal nhɔk ɛ Facebook ɛlɔ̱ŋ ci jiɔŋ nɔ mi gör yɛn ɣöö ɛ la video bä päl kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr pal ɛ näk gankä. Ci jiö nyiŋ ni kä bin ti wä bä kä Pan Gak ɛ bä kä Lɔw Nuäär ɛ bä dhɔr ji̱ käny. Mi ci raan kɛ lat in ɣöö kɛn kɛ nɛy ti jiäk puɔ̱nydɛ, puɔ̱nydɛ cɛ ŋädɛ. Mi kɔn la buri la video na gaat kä kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr nhɔak ram puɔ̱ŋ yɛ kä dee yɛ rɔ bɛ näk rɔɔdu. Dee yɛn guic ɛn ɣöö maarä mi wëë jɔ liŋ yɔ carɛ bi carɛ guänikä. Rɛy duaar mi ta̱a̱ thi̱n. Ɛn cä lat yɛn wal ni ɣöö ci tal mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn kɔn ɛ gaat kä kɔrɔ ti thi̱n tɔ̱ni. Duŋni ɣöö cä nhɔk ɛn ɣöö do̱r gua̱a̱r mi cɛ tekɛ riɛk bä ji̱ wut kä la video kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr. Kɛ kui̱dun. Thɛrɛ mɛ cä pɛrɛ ni mɛ kä yɛn gaat kä diaal. Kɛ ɣöö cä nhɔk ɛn ɣöö banɛ te kɛɛl. Mi la lar ɛn man nya bo̱r yuam, ɛn man nya bo̱r yuam kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö te na kɛ kɛ gaat kä te bä raar ɛ jiɛc den ɛmɛni. Do̱r mi nakɛ cieŋ nakɛ gat nakɛ kä ma duaar kɔn. Kä dee yɛn bɛ lat walɛ dee yɛn näk kärɔ̱dun. Dhɔn nueeri mɛ da̱a̱n ɛ la tekɛ wuni bi na nyuur bi na ruac. Ba lat ɣöö mi ca tok ɛ ŋak mi jiääk ca nɛ päl. Banɛ mɔ ba päl. Ɛn ɛ pal jɛ kɛ ɣöö ca lat. Kä kɔn mɛ kɔn i̱ kɔn Kuoth kulɛ ŋa̱c ɛn. Ca ji̱ jiök rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö ji̱ nhɔk gua̱n thiekädu cär kärɔɔdu. Gua̱n thiekädu wa nhɔk ɛ cär kärɔɔdu puɔ̱nydu pa̱ny ciɛn mama mual diaal puɔ̱ny nɛmɛ tɛ cɛ dee yath ɛn kärɔadɛ. Ciɛn puɔ̱nydɛ dee näk cär rɔɔdɛ mɛ la diɔr bä rɔ kueth yɛn cieŋ mi jiääk. Kɛ ɣöö nhɔk rɔɔdɛ. Kä ŋu cɛ dɔ̱rä nhɔkɔ. Ɛ bɛ cär kɛ waŋdä nɛmɛ mi cɛn waŋdä dee mut. Ji̱ ram mɔ kɔn kɛl kɛɛli nhɔk do̱ru bɛ cär kɛ waŋdu koc waŋdu dee mut. Nhɔk do̱ru bɛ cär kɛ waŋdu koc waŋdä mɛ mi ci mut i̱ ŋa̱c in ɣöö thil gua̱a̱ bi nɛn. Jɛn tëk bä rɔm do̱ru. Kä 2025 ɛmɛ mi kɔn thi̱n ɔ liŋ kɔn jɛ i̱ Salva Kiir i̱ cɛ wä mi no̱o̱ŋ ni mɛ jɛ tɛk kä Jubɛ. Cɛ rɔ wä nyɔk ɛ ko̱ŋ nɛy ti ŋuan cɛ nɛy ti ŋuan no̱o̱ŋ dee wec. Ti ko̱r mi di̱t te nyuak jɛ käp rɛy dhɔaaran ba kul ben jiäk kɔn rɛy ko̱r kärɔ̱dan kiɛ ba ben jiäk kɔn ku kɔn lɛn pɛlɛ an in ro̱ŋ kɛ kɔn kɛ cɛy tɛ. Mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel. Nɛ mɔ riɛk gaat kä mi go̱o̱r car mi gua̱a̱r rɛydan. Ji̱ lam ni jakä ni duŋ nuäär mɛ mi cɛ ben riɛk ɛmɛ riɛkdu. Ji̱n puɔ̱nydu kä ni ɛ la riɛkdu ji̱n kärɔadu. Ɛ jɛn la latdä kä la video ni ciaŋ ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ji̱n ciaŋ nuäärä. Kä ci kɔn ben kä man mɛn ɣöö diaal ɛ kui̱ döör kä ken diaal wä kɛn kɛ ɣöö la thiecä ni yio̱w wäl kä kɔn. Kä ken yio̱w wäl ku nööŋ jɛn bi gua̱a̱r bɛ ɣööŋ rɛy döör nuäärä kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ciaŋ nuäärä. Nɛ mɛ bi kɔn la tiɛt kɛ mi ci dhɔl ala. Kɛ ɣöö dhɔl ala pekɛ nɔn mi ka̱n wä mut. A ka̱n ja̱a̱ŋ a ka̱n kɔn luɔt a ɣän. Dee gua̱a̱r di ɣööŋ rɛy dee yɛ mɛ bɔn. Ca la dee gua̱a̱r gaatkä mi ken yɛn wä yɛn cieŋ ŋak dee gua̱a̱r dun ɛmɔ dee ɣööŋ. Mɛ ji̱n bä ji̱n cieŋ ɛmɔ a cɛ jɔc in wä gua̱a̱r di bi ɣööŋ ni jɛ rɛy mɛn diaal kɛ ɣöö kä rial wä ken yɛ yuɔt piny. Ɛ jɛ la tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ man ɛ kɔn man dɔ̱ŋ yuta kɛnɛ man dɔ̱ŋ ni ti bithin. Kɛ ɣöö kɛn kɛ mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cu kɛ nhɔk ɛn ɣöö riet ɛ ca lar ɛ mama mual diaal ɔ. Ɛn ɣöö mi cieŋ ɣöö mi ɛ pa̱k gua̱a̱r da̱a̱ dee ɣööŋ mama ni Kuoth Nhial puɔth jɛ. Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ kä Mɛrkɛn. Nhök in di̱t i̱ cia nyuɔ̱th do̱r. Lɔcdɛ tɛth dee yɛ Nuɛr ba̱a̱y. Tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ yɛ. Banɛ di̱t ɛmɛ banɛ lɛ liŋ. Guɛ jɛ dit a gua mɔ ko ca dhɔran puany kɛ jɛ cieŋ ni ran bä cɛ jɛ da tim a bol ɣöö. Inɛ mɔ jiäk ɛ ko dee wä tuɔk nɛ jɛn kɛ mɛ mɛn kun la ɣöö ku kɔl ɛ nyuɔth ja̱a̱ŋ ɣöö kɔn ɛ dit ɛ luɔt. Ko ci ja̱a̱ŋ ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ɛ mɛn kɔn nɛ dee yɛl ɛ cop thi̱n mɛ yɛn wuni nuɛri nɛ jɛn mɛn kun. Cɛ cieŋ ku dɔ̱mac wä mam ni jɛ piny cɛ mɛ ŋa̱c jɛ mɔn mam dɔ̱mac ni jɛ piny cia naŋ ni jɛ kɛ tit. Dee ran ɛ cɛk ɛ bɛ cɛ mi cɛr kɛ nɔmɔni. Jɛn ɛ bɛ ŋa̱ kä live video thil mi latdä. Ɛ Kuoth Nhial nyiee ma diaal puɔth in te kä Bentiu. Kä dee gɛ ci tuɔɔk kä but i̱ ci kɔn inɛ. Ɛn mi ŋa̱cä kä wun mi cual i̱ Salva Kiir ɛn ɣöö mi cɛ ji̱ ɣöö do̱r mi cual Nuäärä bɛ näk jɛn thilɛ päl päl. Kä ŋäc kɔn nɛ cɛ nɛ kɛ jak ca nɛ kɔn ni rɛy bo̱o̱dɛ kä cɛ lar ɣöö bɛ mec kɔn nyɔk kɛ thuɔl. Cɛ lar ɣöö mec bɛ kɛ nyɔk kɛ thuɔl. Kä yɛn gaat Bentiu. Cɛ nɛ kun nɛ cɛ kɛɛr thi̱n. Cɛ nyɔk ni jɛ tɛm mec kun bɛ kɛ nyɔk mi naŋ kɛ kɛn diɛ. Ɛ cieŋ wä dee lɛ lat ɛ ben a lɛ ben ni thor mi di̱i̱t ciɛ mari mi ca lat i̱ ciɛ mi gua̱a̱ni di a näk. Kä duŋ ɛ ja̱ŋ nak ɛ tɔ ɛ kɛn gaat Bentiu tɔ wecdiɛn ɛ walɛ dee bök bök ni mi jiääk. Lat nɛ mɛ kɛ thuɔ̱k wecdun ɛ walɛ dee bök bök ni mi jiääk. Kä ɣöö nak kɛn ni thil luɔt cual i̱ nuääri. Ti thil ram bi riɛkdiɛn tekɛ kiɛ lia̱a̱diɛn biɛ lat ɛ kɔn li̱w cär kɛ lia̱a̱ jiök. Kä South Sudan ci kɔn li̱w cär kɛ naŋ. Lia̱a̱ nuääri kä South Sudan cär ɛ lia̱a̱ jiök. In jiök li̱w cär ram dee pa̱r jɛn ti kɛ te nuääri tekɛ kä South Sudan. Ɛ cäŋ lat kɛ jɛ gua̱n nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw te kɔn kiɛ kumɛ thil kumɛ. Kä gaat ti la gaat nuääri ti la waŋ kä kɔn ŋu cɛn mi kɛ lat rɛy nɛmɛ kä. Nɛ di jɛn ŋuan di cuan nɛ ti ta̱a̱ jiɛɛr kɛn ji̱ duël gɔ̱rä. Ti thil jäl cäŋ a duɔ̱ɔ̱r thil mac mi jäl kɛ kɛ. Ŋäc kɛn ɛ jäl kɛ rɛy wecdiɛn thil mi dee kär la gaŋ kɛ jɛ. Kä cua kɛ näk ɛ cäŋ ɣöö dee kumɛ jɛ lat. Thilɛ. Wee ci kɛn guic kɛn kumɛ nuääri kɛ ŋa̱ni kɛ ni di thil luɔt. Jɛn cäŋ na go̱o̱r lɔŋ ti gat nuääri mi dee gat nuääri näk ci lɔcdɛ tɛth cäŋ ji̱n pɛl ilɛ nyo no no no. Ci kɔn dee mat kɔn jɛ. Duno video ni ma gat kɛ kuɛ share. Cɛ na go̱o̱r ɣöö bä nyɔk kɛ liɛŋ. I̱ ci kɔn nyɔk kɛ gak kärɔ̱dan. A ku duŋ gua̱n jiäkni mɛ ci kualä kärɔadɛ. A thil mi del mi nyɔk rɔ kɛ ciöt Kuɔth Nhial ni tik. Wi̱ny muɔ̱n ɛmɛ mi kɔn i̱ guic kɔn. Gua̱n jiäkni cualɛ ti nyin ŋuan kä gua̱n jiäkni bä nööŋ ji̱ kɛ tit. A lɔcnɛ mɛ mi cɛ lɛ tiɛɛl kä nyir kä ɣöö bä dämaar bɛ nyier kiɛ nyimaar kä ɣöö bɛ nyier. Thil luaŋ kɛ ɣöö dee gua̱n jiäkni bɛ rɛy luaacdä i̱ wee nyier a. Thilɛ dee. Ci gua̱n jiäkni dee bän ɛ bäŋ i̱ jiök ɛn ɣöö ŋak ɛnan i̱ nyier ɛ kɛ ɣöö ti lɔcdä kɛ nhök döörä. Mi ku lɔcdɛ tekɛ tiɛɛl i̱ nyier ɣöö mi ci dämaar mi gua̱a̱ mɔ la̱t kiɛ ci nyimaar mi gua̱a̱ mɔ la̱t. Cɛ rɛ mi cɛŋ a leny jɛn bi riɛk kulɛ ben kä ŋa mɔnä. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa rɛy tɛ̈kädu mi ci rɔ jakä gua̱n nyiri. Ɛ jɛn ji̱ ram bi riŋ nuääri diaal ɛ tok. Ko ci lɔcdu tɛth kɛ mi gɔaa mi la̱t kɛ dämuɔɔr kä ci lɔcdu tɛth kɛ mi gɔaa mi la̱t kɛ nyimuɔɔr. Kä nyin ku diaal bikɛ a zero ni. Thilɛ gua̱a̱ mi gɔaa mi bi wä cɛ. Ko ŋäc kɔn ni wal ni dhɔn nuäärä thilɛ duŋ nuäärä mi jiäk kɛ kɛ ɣöö tɛɛr kɛn ni jɛ. La ja jiäk ɛ lɔny mi bo̱o̱r ɛ ka̱m ŋäni jɛ ji̱ wecda cɛ lääth ɛlɔ̱ŋ yɔn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔ̱. Ɛnɔnɔ. La ja ka̱m jiäk ɛ lɔny mi bo̱o̱r mi tɛth lɔny mi wä diaal kɛ ji̱ ni wä lat ɛmɔ käniɛ. Ɛnɔnɔ. Ba cuk ka̱m ɛ lat ɛmɔ ɛ nueeri kun diaal. Ɛ nueeri diaal kɛ lɔny nueeri mi di̱i̱t kɛɛl. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n cu rɔ jakä riɛk kä do̱r mi cual i̱ nuäär. Cu rɔ jakä riɛk kä nɛy. Cu rɔ jakä tuk rɛy do̱r mi cual i̱ nuäär mi tëë riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdɛ. Mi guic jɛn i̱ Kuoth ɛ te nhial ɔn ɣöö jɛn Kuoth ɛ te nhial ɔ bi nuäär luäk ɔnɔ. Ci nɛy ti ram bi nɛy luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci ram mi luäk nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ thil. Luäk mi nɛy ji̱ kɛ bi do̱r nuäär kɛn ɛ bi lia̱a̱ nuäär ɛmɛ kän nhiamdiɛn ni Kuoth ɛ te nhial. Ciɛ ram ni Kuoth ɛ te nhial ɔnɔ. Ɛ jɛ la lat mi ɣöö ciec teni kɛɛliw ca kä no̱o̱ŋ ɛ tämɛ ka rɛy wi̱c ɛ cual i̱ Burbiey, ciec teni ja̱a̱ni diaal ka kä Burbiey. Ciec teni ja̱a̱ni diaal ka rɛy wi̱c ɛ mɛmɛ cual i̱ Nathɛr ni. Kɛ ɣöö ca ni nɛn cieŋ ɛ dan ni cieŋ ɛ cuk kɛ kɛ gökdiɛn ɛ puɔ̱ny cien ɛ jäl ɛ kɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö cuɛ thol i̱ jiök kɔn diaal kɔn cuɛ kɛ näk. Cɛ kɛ tit pul. Ɛ jɛn kui̱ ɛ wa cɔl mi gɔam i̱ cia nɛn ɛ bɛ ran mi jiɛn ɛ kär kär bɛ Nathɛr bɛ kɛn bɛ näk ɛ rɛy puɔl ɛmɔni. Mat ji̱ rɛy jiöni cuɔl kɛ nɛɛkiɛn. Kä lar kɔn rɔ̱dan ni kɛ kɔn Christian, Christian ŋut ɛ luäŋ ɛ tuɔth ɔnɔ. Christian mi te rɛydu kɛ Yiëë Kuɔth Nhial in tëk ŋut ɛ luäŋ ɛ tuɔth kɛ jɛ mɔni. Gua̱n jiäkni mi thil luɔt. Wut ɛmɔ bi li̱w ni jɛ. La ya la dee wär kɛnɛ cäŋ dee wut ɛmɔ bi li̱w. Bi li̱w kɛ mac Kuɔth Nhial in cua cal kä Nathɛr. Ɛn thilɛ dualɛ yiey muɔth, thilɛ dualɛ Cɛytan. Kɔmɛ ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɛ Kuoth te nhial kä jɛ rɔm tiecdä mɔ ŋäcɛ cieŋ bi li̱w kɛ ŋäc jɛ. Thilɛ dualɛ yiey muɔth. Kä thilɛ dual kɛ raan. Ram mi ca cak mi jäl cök da̱ŋ rɛw cieŋ kä thilɛ dual kɛ jɛ. Ɛn dual ŋän Kuoth te nhial. Thilɛ dual kɛ raan. Thilɛ jɛ kɛ rɛy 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 tɛk kɛ thilɛ. Kuoth Nhial ɛ kɔn jiök luäk kɔn rɔ̱dan kɛ ga̱ŋ, cɛ ji̱ ka̱m tetku, cɛ ji̱ ka̱m cokku, cɛ ji̱ ka̱m waŋ bup duɔ̱ɔ̱r nɛn. Mi luäŋ kɛ wuɔr biɛ ŋɔc. Mi luäŋ wä di rɔ gaŋ kɛ tetku mi nyin yɛn dee yɛn nyin. Jɛn kualan ma la mac duak kɛn bi wä ko̱r bi mac duec. Jɛn wä gaŋ rɔɔdu. Cɛ lɔcdä jath ɛlɔ̱ŋ kɛ mi cia lat ciɛ naarɛ. Ciɛ mi gua̱a̱. Ala la ni ciaŋ cɛn yɛ ɣɔr kɛ kɛ yɛn ciɛ naarɛ da. Marɛ ni ciɛ lɛŋ kä ciɛ lɔny. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ. Tɛ lɔcdä kɛ yɛn kɛ yɛn gaat kä. Yɛn gaat ma jiök diaal. Mëë cia mëë gua̱a̱rdan mëë cia la te yɛn kɛ te yɛn kɛ history wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni kɛ 14 nɛ tuɔɔk kɛ pay diɔ̱k. Kɛ kɔm mi dök ti yɛn kɛ history. Mëë cɛ lɛ ben cieŋädan kä Nathir ci yɛn a da̱a̱k. Cia nyɛ li̱th jiök ɛn ɣöö ji̱n duɔth ni. Ɛ läŋ a wee. Mëë cia rɔ mat tiɛl mëë cia tiɛt yɛn gaat ciɛ läŋ tiɛm a la bɛ rɔ̱dun a tiɛm. Video ni kun ka thi̱n mi cia kɛ pa̱r wiɛc video ni kun ka thi̱n bä ŋän ka nyɔk luny nhial. Nyathɛ li̱n a bɛl ni kuɔl piny. Bi ŋän ka nyɔk luny nhial mi gul wi̱dun rɛy kɛ video ni kun te ruac yɛn thi̱n. Ko cɛ lat ɣöö dhɔran ɛmɛ thilɛ mi rɛɛdɛ. Kɔn banɛ jal kɛɛl la wec läŋä ciɛ naari. Yɛn kɛ yɛn i̱ ti gɔw. Cuarɛ gua̱n jiäk nhɔk ɣöö bɛ kual dhɔran. Kɛ yɛn wut ti gɔw mëë cia cuɔk cieŋ i̱ wec läŋä bɛ cuɔk. Ca yɛ ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö i̱ ɣöö ci wuni bɛ. Wuni kɛ ko̱r, wuni kɛ ruac. Mëë ci nyɛ li̱th ɛ cia jiök duɔth kä Nathir mëë cɛ lɔc cuɔk. Ca ŋa̱c i̱ ɣöö wuni cikɛ ben kɛ ko̱r kɛn ruac ciɛ ma̱a̱t in wä cu yɛn dhɔran pual. Ɛ dee yɛn nyiey yɛn kärɔɔdun. Diɛ jiök mi ci gua̱n jiäkni kual cɛ kual cɛ thuɔk rɔ cɛ nyɔk. Ci gua̱n jiäkni kual cɛ thuɔk rɔ cɛ nyɔk ni nɛ raar tekɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kä America kä Canada kä Australia kä Europe. Kɔn män Nuääri diaal Nuäär kä ŋuan kɛ kui̱dun. Yio̱w la naŋ kä Nathir naŋ kä Wulaŋ naŋ kä Bentiu. Naŋ rɛy wec ɛmɛ bä wä Bentiu naŋ rɛy wec ɛmɛ kä Pangak ɛ Nuäär kä ŋuan män Nuääri. Kɔn män Nuääri ci Kuoth Nhial cɛ wä lɔcdiɛn lɛt kɛn kɛ lɔc kɛl ɛ car kɛl kɛ nhök kɛl. Dee jiɛn kä Australia ben yuɔr kä Europe kä America kä Canada gueny ɛn rɔɔdan ɛn gueny ɛn rɔɔdan ɛn Nuäär ba̱a̱y män Nuäär ba̱a̱y. Jɛ la dee wee kɛn kɛ män ti gɔw. Dak nɛ ci näk baŋ gaatkä. Mi ci rɔ cɔl i̱ man dee jɛ mi buɔ̱r i̱ wan. Mi liŋ yɛn ɛ ɣän mamadun i̱ pi̱c ɛn mual diaal ɛ bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ pi̱c ɛn wä dhɔr Nuääri mi cä duɔ̱ɔ̱ri thi̱n i̱ dee liŋ ɛ gaatkä. Mi cär kɛn mi rɔ cɛ nyɔk. Mi cä lar pi̱c i̱ man dee jɛ mi buɔ̱r. Video ni mɛ ciaarɛ jɛ kɛn jɛ kɛn nyieen. Nɛ mɛ rɔ cɛ nyɔk. Ci cɛ thi̱n thuŋ kual cɛ kual luɔ̱c ni täkädan wän palɛ rɔ̱dan kä kɛ ciöt kɔn ni. Cikɛ thuŋ rɛɛr kä nɛy tɔ̱ ci kɔn bi nyɔk jek pal ni kɛkä. Kä walɛ duŋdä kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ ni thil mi da̱k kɔn ca ci kɔn dee cak kɛ ŋɛɛ tɛk kɛ history mi gua̱a̱ nɔ. Kɛ tɛt kɛ ni mundiɛn. Cɛ gaat kɔn tëë cori a ko̱r ɛ tɛt kɔn kä dɔm. Kɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Tëë ci riaar kä Nathir kɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn bi nyɔk ɛ jek. Ci lɔcdä tɛth gaat kä diaal in cia ben kɛ ku yɛn a support. Ɛ ku do̱ran kɔn wä raar te kɛɛl kɛ yɛn. Nakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t ɛ ci nhök lɛc. Jɛ la lan wä mi tëë mi ci tuɔɔk kä gaatkä. Biɛn ɛn ɛn mama mual diaal bä bä raar kɛ cä nhɔk ɛn wä bä guran tiɛɛ bä lat kɛ gaatkä kɛ gaat do̱rä. Cärkɛ waŋ ni mɛ kɛ cä nhɔk waŋ ni mɛ dee mut. Dee wä ram mi guɛr nyiŋ. Kɔn da̱ŋ rɛw di̱t te ni kɔn pɛr riɛk di̱t ci kɔn jek nɛ kɔn jɛn ŋuan ca nɛ kula nɛ wäl dhiec nɛ di jɛn dhiec wi̱cdɛ dhiec. Ti kɔn bi nyɔk ci kɛ dhɔran tök ci dhɔran töl ɛlɔ̱ŋ. Dhɔran yɛ töl ɛlɔ̱ŋ. Dhɔn wɛrɛ cɛ töl. Thilɛ pay mi naŋ kɔn ɛ thil lia̱a̱, thilɛ pay mi naŋ kɔn ɛ thil lia̱a̱. Nuɛrɛ can kä Junub. Kuɔth Nhial Kuɔth yɛ. Bɛ cu cɔk ŋuam ɛn.